Galing for tonight, New Year's Eve, makikidayo kami sa aking pinsanity na malapit sa bahay. Dadayuhin namin ang mag-asawang si Kael at si Milene. Doon kami magdi-dinner sa kanila at nandun din ang ninang. So, before naman magputukan, kami mag-uuwian ng lahat. Kakainan laang talaga. Instead na magre-resto kaming mag-asawa at kakain sa labas, sabi ko dito na lang kami kumain para masaya, di ba? We are here na nga sa bahay ni na Sabrina. Sabi. Jamila, no? Jamila. Jami! Long time no si Jami, ha? Long time no si Jami, ha? Jami! Chicho Bello. Tericardi. Jacob. Leloy. Tayo ay mga elam din sa kaguluhan din Yan na, sina Madam Rean, ang ninang fresh from the Pinas, si Kael. Oh, Jake, huli kam. Huli kam. At ang mga handa, oh my God! Kaya ako'y dumaya din daming handa. Barbecue, may sisig, may buko pie. May ano yan? Pancetta. Pancetta, rebusado. Oo, may tiramisu. Ay, naku po! Di ha. Dali! Yes. Okay naman mag-ano. Happy New Year! Ay, di ko. Ready? Boom! Fairness, ang daming papatok dito. Nakakatuwa. Para sa akin. Hello. Loob daw ng sulok ng bahay. Pati niya. Ay! Shush! Shush! Hello, siyempre ako. Oh, ang pwede, no? No, natapos ang putukan din eh. Daming paputok pala dito, nakakatuwa.
Kilig! Daming paputok, nakaka-lurky. Hello. Oh. Guarda qua il più bello, c'è un sacco. Guarda. Eh? Wow! Finita! Wow! May maingay sa baba. Wala na. Bye-bye 2025! Bye-bye! Lamig! Le cose che deve ringraziare. Addio. Questo Cos'è? mi devi far ripetere. Ripeti. No, Voglio sentire. è normale. La vita nostra, salute, i cibi che abbiamo, e casa possiamo stare, e l'acqua che possiamo bere. Sì, è tutto. La nostra famiglia che stanno bene. Anche se a volte rompo le spalle. Non a volte, sempre. Vabbè, quello è incluso purtroppo, non è che è. È incluso nel prezzo. È incluso, incluso. È tutto incluso. Poi? La tua moglie che è? È scema. È brava, è bella, è intelligente. Io mi ringrazio che il mio marito è bello. E poi il mio marito è bravissimo. E il mio marito è buonissimo. Con le patate. È parmigiano. Sale e pepe.